o fihla le lehono a senke a bua go nna a mpotsa re aowa ke boletse le yena mogalajo wa gago ka taba ela ya gore o reng a sa reke dijo ka molapeng go ba go fihlela ga yena mogalajo wa gešo a fella ke mmereko a ke re ke a gopola o ka re mmereko accident post o ka re mo feletse mola bo 2001 o ka re mola bo a ke sa gopola ga botse bo September mara ngwaga šetše ya mafelelong so then ge mmereko o fela ya ba taba gore masentenyana tše yena ba mo fileng tšona kwa mmerekong a re o nyaka go starta business ka re go yena ka re ke leano le le botse yena a gapeletša gore yena o nyaka go starta business mara o hira ke ge nna ke morela ke re o ka se start business wa ya o hira mola o sa thoma go kaone o ne o dira tax shop ka mogae then o tetebelele yona ratatane o tlo o ntšha ditšhelete tša dirente kwa ntle kuo aowa ya thoma ya bjale ya ba taba gore yena wa gapeletše then nna ka morela ka re okay fine ge e le gore one o bonang ka re go lokile so a gone bothata ke ga thoma a tsamaya ile o hira moo nna mara go bolela nnete a senke ka ithega kgopolo ya gage ya gore a yo hira ka mola nna ke be ke ratile ge yena a ka aga tax shop ka mogae ke moka ra thušana ra ba mmogo ka mogae nna pele dikgagano ja thoma gona mo ya ba taba gore a ke tsebe o kwele mang e ba taba gore ka re nna ke motho o le gore ke a iperekela kwa dipolaseng and then ke bereka ke robala ka gae mehle le mehle and then ya ba taba gore yena o kwa mabarebare a gore nna jwale ke dula le monna wa gore ila koloi ye nna re sepelang ka yona go ya mmerekong le gore buša mmerekong sebakeng sa gore a tle go nna a bolele le nna a senke a dira jwao ka kwa bohloko ke tlo le botša nnete gore le go ntšale ke sa kwa bohloko nna mo motseng mo ke be ke le wa sesego le gantši jwale ke sa le wa sesego ke tswile seriti a ke ne seriti mara ke be ke tšhaba le go sepela mo strateng go le botša nnete lankwa mara ka ipotša ka re ke tlo feleletša kae ka re bona a ke tiye ke mosadi ene a ke kgotlelele ka baka la bana ba baka ba ka moke ga bo bona a ke ye felo ka bane le yena mogalajoe o ile a lentšha lentšu a re o tlo sepela ka mo o rata o sa rate ka mmotša ka re a ke ye felo mo ke tlotšwa ka lepokisi mo ke ya ka kua gore betšeng ratswalaka le matswalaka a ke ye felo mo o ka nna wa dira seo o se dirang ke tlo rwala bana nna mo ke tlile ka mohlobola se ka tla ka handbag nka se re ba gešo ba ntšišitše bogadi ka boela morago wene ka ronya gore ke boele kuo gona ge rwale le bana ba ka o mpušetše kuo a ke ronya gore ke boele morago nna ke dutse mo ke dutse ka kgang ke ga bo bana ba ka mo a gone mo ke yang lapa le ke le bereketse ga boima a kere bo go sene motho mongwe wa boraro ke le berekile le yena re le berekile ga boima re tokwana sela le sela mara jwale ka taba ya mabarebare yena le kgono o tswile ka gare ga lapa o tswetse lapa le gane jwale a supporte bana lankwa ke ithoša ke ithola ka bana ba ga nyako o tse gore bana ba ja ga nyako o tse gore bana ba aparang mara ge a ba nyaka gore ba tle ba mo thuše ka kua yena o a ba bitša mara nka se mogane ka bona kane ke bana ba gage koma banna a e swalela basadi mašheleng a ba nyaka nka se afford ka bana ba ga nyako o tse gore bana ba ja ga nyako o tse gore bana ba aparang mara
ge a ba nyaka gore ba tle ba mo thushe ka kua yena o a ba bitša mara nka se mogane ka bona kane ke bana ba gage ya go nkuša bohloko le go feta ke na le bana ba 5 nna ba babedi ba e ba ya komeng o ba sa le gona re katana ra ba ra gona ngwaga go feta ka lebaka la go hlaetša ke be ke santse ke iše mošimanyana komeng ka mmolediša ka re ngwanaka a ke ne selo koma banna a e swalle basadi mašheleng a banyaka nka se afford mapile ka iša ngwana ngwenyana o tshela a buteage jwale ka lebaka la go hloka ka iša ngwana o la komeng ka romela lentšu ka re ngwana yo ke mo iša komeng mara a ke ne selo ke kgopela thušo kua go yena ke tlo le botša gore a se nkantšha le sente ke išitše ngwana komeng a be a boa a se nka nthuša a ntšha lentšu la gore yena tšhelete a e swereng o nyako lokiša koloi ya gage e senyegile a ke sa kwe le bohlokong jwang a ke nyako le kgotsofatša a ke nyako mo kgotsofatša ke bolela se se tswang mo pelong yaka nna a seng ke ka re ke a hlala ebile a ke re ke a hlala mara ke sa kwe le bohloko ke hloko Thobela nna ke a le dumediša ke nna mokgekolo wa Matelecho mutse community radio gona fa le go 96.3 FM ke tsona tšeo ditaba jamme a ke tse gore na o le motelecho ko gae o kwile eng o kwile jwang empa ke tlo tsentša moroka e se khale professor Moremi tlo utša baroka e le go ngaka ya borena ya setšo go tšwa ka lefase la ga Matlala Ramošibo kgausi le letamo e le go yeo e tumile go kudu kapa e tsebegago mafelong a kgolele kgausi ka kapa ke mokage moroka fetša go tsena re tlo go gapeletša gore ka pele ka mogore ka kgonang ka gona ntle le go senya sebaka re tle re letšetše mme re mmee mogaleng nke re mogadike ka dipotšišo ke moka a re tle re bulele wena o le motheletše o tle o re botše gore na o bona eng o kwele eng goba o kwa eng ka se wena o se kwelego ga gone molato felo re gona fa ka re ga mago kgoparra wa MCRS Media House kgauso le mmila o mogolo wa R573 wena gomme a baregeile molato ke lena la tsela nto ka kapa nna ke morwa motšhama o bane lana go ke pitšentše kgolo gona ka fa ka MCRS
a re theleditše a le gona professor. Madume ke ao a ke a tšee ke a lebe ka kua mafateng a matelele ka kua magošing a gaborena ke dumediša dikgoši bokgošigadi magoši a magolo ke dumediša baruti ba porofeta dingaka ka moka ke dumediša batho ba gaborena ba ba phelago ba re theeleditše mo Motse Community Radio Station mmogo le ka mola mafaratlhatlha ka ke a batamiša ke dumediša batho ka moka mmogo le ba rena go le bona ka mo malome ka kapa le lena mmogo re a le tamiša ke be ke boe ke dumediše le mme we e le go gore le kgono o gona o na le rena mo mme wo e le go gore o nyaka go tloga a lokiša dilo tša lapa la gage di sepela gabotse go swana le malapa a mang ke a mo dumediša motswadi wa ka le ena a re a leboga professor ntle le go senya sebaka mongaka motheletši o kwele mantšo ka papolelo ya mme o di kwele ka ba mo kwele ka kapa gomme ge ile ga jalo gona re ne le yena mme mo mogaleng mo mme e re ke tše sebaka se ke go fe sona o dumediše motheletši kgolele kgauswi mo a theleditšego a le gona. Hello le gona nke le dumedišeng ba theeletše ba le theeleditše ke a le dumediša batheeletši ba ba botsebotse ba Motse Community Radio Station nna kgopela go ba tlhokaina re a leboga mme maloba mo ka labobedi re boletše le mokgala ba lena o e leng gore o tšwile ka gae o robala lebenkeleng mo e leng gore lenyalo la lena kapa dintwa tša ka molapeng la lena difamily tše pedi di lekile go kopana makga a mantšinyana go ya ka polelo ya gagwe empa batho ba genu ka nako tsohle ge ba fihla ga ba nyake go lokiša molato ba nyaka go lokiša motho ebile ba mo founela ba mo tshošetša ba mo omanya mo e leng gore go ne le mo a mentionang gore le išitše ngwana komeng yena o be a se gona le ba gabo ba be ba se gona leloko la genu le a itirela ka fao ye nngwe ye a e mentioneng mme ke gore o thwasong gone jwale ga a tsebe rena ke ka baka lang o le thwasong ga a tsebe selo le ba gabo ga ba botswa ye nngwe ye a e mentioneng ke gore tšatši le lengwe le ile le sepela le ya Jane First ka koloi ya lena mo tseleng wa founela ke monna tsoko a go botša gore na gane jwale mo kae napile ke moka wa thoma go tetoma maleme ke moka wa ya nape wana wa mmotša gore ke motswala wo a bego a go founetše ye nngwe ye a e mentioneng kgaetšedi ya ka ke ya gore wena o tsenetše tša marato le lesogana tsoko la go reila taxi leo go ya ka yena ebile e leng le lennyane kudu mo tšatši le lengwe wena kgaetšedi ya ka le mosadi tsoko le ileng la phošana ka noga e phela la botšana mantšo a bohloko la be la nyaka go swarana ka diatla e le ge lebaka lesogana le la go reila taxi ke tše dingwe tšatše a di boletšego ga ke tsebe rena kgaetšedi ya ka ka gare ga polelo tše ka moka ga tšona o te karabela ka goreng a ke thome ka gore nna taba tse ka moka ke latofatsa ka tsona go bolela nnete a se nnete o ya yena nke re a no bolela nnete gore sebako ka mogare ga lapa se hlotse ke eng bothata jwa ka le yena a se jwa legolo moragonyana kua lengwaganyane se tlo go feta o ile wa ba le taba ya gore wa bereka a berekago ka mogae ke bola ke tlala le bana a ntse a bereka taba ye ke ile ka fokotlheletša seropelo ka mosadi
ke ipotsa ke re go tlo loka e fela ga se nke gwa loka nna le ena re loša ke taba ya gore ka mogare ga lapa ga a re rekele dijo nna ke motho e leng gore a se nna motho wa go rata o dula ka matsogo ge mosadi o mongwe le mongwe a tseba seemo sa lapa la gagwe ke ile ka ema ka maoto le nna ka re aowa e re ko nyaka matsogonyana le nna ke kgona go tla ke thuša mo nka kgonang ge ke dira seo nna ke re ke a thuša jwale go yena o napile yena o hlaba kgobe ka motlwa ya ba taba ya gore ntho e nngwe le nngwe jwale e rwala ke nna magetleng ge ke thoma ke bolele le yena ke mmotsa ke re mara ntho o dirang a fa ke wa e bona na ka lebaka la gore mo o ka re jwale o nneletse ga e sele taba gore re a thušana nna le ena ga botsebotse re bakile taba ya gore a nthuše go hlokomela bana ka gore ntho nngwe le nngwe ke nna e ka ba school uniform ke nna e ka ba dijo ke nna ke be ke sene bothata godimo a seo ke kwešiša gore mepipi e ka moka e anwa le nna ke mosadi a ke fogotlheletse seropeng go ba go fitlhela mo e leng gore yena o felelwa ke mošomo e itse re le ka mogare ga kgakganelo e le gore before a tlo felela ke mošomo re kile ra ka raya ga gešo mogolo ka baka la gore nna ke sene batswadi ene nna ke le firstborn ka gae ka moka ke baratho baka ga ke ne sese ga ke ne a buta jwale ra e boledišana taba eo yena a ne le abuti wa gage le nna ke na le bommamogolo le malome gore gape ka gare ga lapa nna ke bolaya ke tlala mara ena ga botse sello sa gage e be le yona taba eo ya gore nna ke boletse le monna wa ka founu re ya kae mabenkeleng ka go parara jwale ge a go le jao nna ebile ga se yona taba eo ya gore ke na le motho wa ka legwafeng le nna ya ba ke tsweletsa sello sa ka sa gore no taba mo a se taba eo re tletse go fa taba ko gore nna le yena ga re sa go ogišana gabotse ka lebaka la go thušano ka gare ga lapa ba e boledišana taba eo aowa ya ba ka re go ba kaone ge o itse ke re aowa go ba kaone ya boela gape morago ya thoma fatshe jwale le nna ka bona gore aowa mosemo jwale o ka re jwale taba eo o ka re ya ipušeletsa ebile ya ipušeletsa nna jwale ka gomola ka re no a ke se ke sa tshwenya bešo e re ke botse abuti wa gage ka ge e le mogolo le yena a ba sene batswadi ke ile ka botse abuti wa gage ka re ka mogolo gape nna ka mogae ke bolaya ke tlala le bana empa ngwaneno a bereka a re go nna a re gomola nna ke tla ke mmotsisa gore go baneng a dira taba ya mohuta o a se a tshwanela go dira ka mokgong aowa ka gomola a re o tla boa go nna ga e sale ke leta go ba go fitlha le gono ditaba di ba ka ona mokgwa mohutong ke llela go tlogela tswelampe ke fela ke llela go mogatara mogolo wa bana baka ke re gape nna go so jwale ka ge le yena e le ngwetse jwale ka nna a se nka a ba le maatla a gore yena a ke magato mara nakong e ntsi be ke fela ke llela go yena ke re ka gore ke mosadi ya gešo ke kgothatsa ke yena aowa a gone taba go ba go fitlhela ge mošomo o fela o mogala ja gešo ge mošomo o sena go fela ke moka ya ba yona bo se re na kgakgatseng ke re ka gare ga yona ntwa ya go thušana ka bana ka molapeng ka motse ka re kgaitsedi ya ka ke kwa o boa polekeng e tee fela ya gore
ga botse go ya ka wena ntwa ye e bileng gona magareng ga gago le mogala ba gago le bakile taba ya support ntwa e montšhitšeng ka mogae gore a be a roba le shopong keng ge a thoma go robala shopong e bile taba ya gore a kere ke dikgagano a re go nna a re mašalenyana ke a swerenya e re ko hira ka lebenkeleng ke rekise ka re nna ga ke bone go le bohlokwa gore o hira ka lebenkeleng ka mogae re na le dikeno santasiki ya ka samente o agenyana mo gona ka mojarateng batho ba tlo tlwaela and o rekise ka mogae re tla lo thusana mola le mone ya batla gore ga nya ko nkwe ebile ga nya ko nkwisisa nna ka baka feletse ke re okay fine le gore wena o bona kgopolo ya ka e siwana a gone taba tsa mo hira ka mo lebenkeleng a gone taba aowa nna ke tseba ile o hira go sene taba gane mogomo wa yena a ke tsore ke bejwang ke maano a gagwe a go tla gore nna ke morakile ka gara ga lapa nna a senke ka morela kare tloa ka gara ga lapa ebile nna a senke mogomo wa tatile ngwa ka mo pakela diporogwana tsa gage kare tloa ka mo gara ga lapa yena ka boyena o ba re ge a tšhaise ka kwa lebenkeleng a tšea diporogwana tsa gage ka nnyane gomme a ya gona ka mo lebenkeleng go ba go fitlhela a dula ka mo go ba go fitlhela ke tlo kwa taba gore nna ke dula le monna wa tekisi go ba go fitlhela ke tlo kwa gore nna ke lotse monna yo le mosadi tsoko wa mmerekong ene ga ke kgone go kwešiša gore ke elwa jwang le mosadi ga re tšhaba se se kaka gomme se senke se mpona a ke kgone go kwešiša gore taba ge yena o e tšea kae re ke mmotša ke re o e tšea kae ga nya ko mpotsa gore o botsa ke mang kgaetšedi yaka wena o ileng ka bo wena ge o no bona monna a thoma go robala lebenkeleng a se tlo a sa tla ka ga ebile a tšea dithoto gannyane o dirile eng nna ka ke botšiša ke re ana gante o reng o robala ka kua lebenkeleng mola le nna ke be ke fela ke mmotsa ke re mara go robala ga gago ka kua lebenkeleng nna a ke bone go le safe ka baka la gore ka mohlomong wa ka re wa bona bophelo jwa matšatši a bojwang se go tla dira gore ba go satlhele ka mola ana o ka se bolaiwe na a ra wa nna ke nyako itetela ka sebele nna ke tseba a ilo letsa ka sebele ke be ke sa tsebe ge yena a be a etswa ka lapeng le swere dikopano tše kae tša family mo lebeng le le ka go lokiša taba tša lapa la lena la mathomo nna ile ka bitsa mamogolo wa ka ge ke kwa yena re o tlo tla le ba gabo ka molapeng galajo ba gabo ba goro a wa nnete ba tlile ka molapeng a se fela gabotse ge le ra ya fela gabotse le be le seka taba ya eng and then ya fela jwang re tlhalosetseng go se fele gabotse moo re be re seka yona taba ye ya gore nna ke dula le monna mmotoro wa tekisi ebile ke lwetse monna yo wa tekisi nna ke botiša gore ana monna yo wa tekisi o reng ke dula le yena anda o kile wa re tatsi le lengwe mohlomongwe wa kopanetsana le nna le yena kae goba mohlomongwe o ile wa re ge o tsena ka moga gago mohlomongwe ka ba le bošego wa tlhakanetsana le yena monna yo o bolelang ka yena mohlomongwe e le ge ke motšhabiša wene na kgaetšedi yaka a re wa tseba ke kwa o kare ge ke le botšiša le mpheto le straight le pota karabo ya lena ke nyaka go tseba gore ge le re ga ya fela gabotse ka baka la eng mang a rile eng mang a reng o mang gore ke tle ke re ga ya fela botse ke ga lebaka la gore nna be ke ipotsa ke re fedile ga le yena go ya ka yena a ya fela ke ge nna go fitlhela ke tlo founelwa go thwe ke nyakega mošate and ge ke nyakega mošate moo ke mošate ke nyakegang nna a senke ba mpotsa gore ke tlo išiwa mošate ebile a senke ba mpotsa gore o tseba geno gore o tlo išiwa mošate a kere lapile tetile ge le fitlhela go išiwa mošate nna ka founela ba re eme ka wene ka tloga ka ya nnete ka ya gona mo mošate ke nna ke noši ge ke fitlhe kwa mošate ke hwetša kgoro e tletse ge kgoro e tletse ka tsena ka tamisa ka dula fase ge ke tsena dula fase yena o na le ba gabo nna ke noši papile ba thoma kwa mošate ba re mokgaladi o tlišitse sello mo mošate
ka tsona ditaba tse le mpotšišang tsona. Nna ka re ge ke araba ka re nna ntle le gore ke a le nyatse ka boikokobetso, nna ga gona se nka se bolelang nna ba gešo ba se gona. Yena o tla ba le maatla a gore a bolele ka baka la gore ba gabo ba gona, ya ba taba gore ba re okay a re šutišeng matšatši, and then re kgopela difounu tse batho ba geno re ba botse ba tle batle ka nnete go agwa jwao a wa raya kwa Mošate. Ge re fitlhe kwa Mošate le ba gešo a wa le yena o ne le ba gabo kgoro e sa tletse gape jwale re boelela ke be ke a kere gore mo ke mo ka a hlalosa gona ka mokgong a le boditseng. Napile a ba sokologana ka go nna ka kgona go ba le maatla ka go bolela ka baka la gore ba ke le gona le bona ba le gona. Le nna ka ikarabela ka re go bolela nnete mogala jwa ka le botse nnete. Nna le yena ga botse taba mo ke taba gore ka lapeng re loisa ke taba ya support ye ya gore ba re ke na le motho wa ka legwateng a se nnete. Go lokile kgaitsedi yaka go lokile kgaitsedi yaka ye ya motho a taxi o ka re go tshwenya thata ke kwa o jika go yona gantši ke neng mo le ileng la re le swere kopano ya di-family tše pedi batho ba geno ba kwagala ba atheka mogala ba gago ba mmotša taba tša gage mohlho mongwe le ka mokgong e leng gore ye a ithomileng a ka se fetse. Nna ko go bolela nnete kwa kgorong a se gore ke a ba emelela ba gešo, nna a se nke ka kwa ba rialo ke sa tsebe mohlho mongwe ge e le gore mohlho mongwe a sele ba mo founela moo ke napekele bonnete jwa yona ke botšiša ka kopano ya family tša lena e le tše pedi e seng tša ko Mošate gore ke neng mo le ileng la re le kopane e le ba geno le ba gabo and then ba geno ba mo tšhošetša ba mo atheka ba mo omanya ba mmotša gore ye a ithomileng a ka se fetse e be e le neng le be le bolela ka eng ntle le ya support. nna la mathomo ka ge ke hlalositse gore nna ke be ke na le mamogolo ka mo lapeng, and then yena a ne le bagalazi ba gabo ba kgoro wa gabo. Nna a ke tsebe ya gore o a thekile a botswa ka mokgo le reng o boditšwe ka gona a ke tsebe eo. Ke bo mankua ga geno ba ba neng le go founela mogala bo ba mo tšhošetša ga le ko ga ke lerela ke re nna a ke tsebe ditaba tsa difounu ka re ge ba founa gobane nna ke le mo ke leng le bona mohlomongwe ba ka ba le mo baleng nna a ke tsebe le bona le ge e le gore ba e dirile taba ya mohuta oo ga se nke ba mpotsa gore re mo founetse ra mmotse solo ene le ena mogalazi a se nke a tla go nna re ba geno ba nthugile ba re 1 2 3 go a kwagala kgaitšedi ya ka go a kwagala ge o be o re go mogala bo go ya ka yena o mmotsa ka mokgwa wena o le mmokone ka gona gore o tla ba itshola gore na o renganyetse mokone nkebe a ile a nyala mogagabo le be le ba ka eng ka gore o bolela gore le mmamogolo wa go o be a le gona le moatheka le ba babedi wena wa be wa fetša o ntšha mantšu a gore o tla ba itshola gore na o be a nyalela mmokone nkebe a ile a nyala mogagabo. la gore lebaka la gore ke feletse ke boletse so ke lebaka la gore o tlogile gana ka mo lebenkeleng le kgala mathomo a tla ka mo lapeng a ntlhapaola pele ga bana a tloga a ditse bana ba a ba beya mo nna ke re tlo bolela re boledišane a ntlhapaola matlapa e le gore ka sekgono a bolela mo sealemoeng tsa setšhaba ke a lekwa aowa ka re ka gore ba re monna ke tloga lapo wa hlomphiwa a se nke ka nyako napile ke tsenelela ka mantšu mo go yena ka ikgomolela a e bušeletša gape taba eo a e bušeletša gape la boraro and diraro gore nna ke be ke feleletse jwale le nna ke tšega maikutlo ke ntšhentse le go tshwanang leo ke ge jwale a šetse a tsentšha batswadi baka a šetse a tsentšha papa wa ka mo gare ka re batho re keng ke kgopela gore o se ka roga batswadi baka ka baka la gore
nna le wene a ra kopantse ke batswadi ba ka ke re ke toma le nna jwale ke kwa gore a ke sa kgona ke re toma ke tšea maikutlo le nna jwale ke bolela ka gore rata mara gore ke setse relo jwa setse re tshwana le ka matsogo ene go bolela nnete sale ke tomo le ena a sa nka a ntita even le ka legosi go ne le mo mogala ba gago a reng wena o ile ge a go bitša ka Seotswa wena wa re mo go yena wa re Seotswa ke mmago ebile o robala le bashimane ba bannyane ba bafaladi taba ye o e boletše ene o be o e bolediša ke go e tseba goba o be o no e bolela fela go mokoša bohloko wa le le ro ikarabela ka baka le a ba hlapalla batswadi ba ka o ga e gona ga botse yona ya gore Mmatswala go o be a ratana le bana ba bannyane yona ga e gona kgaitšedi yaka a ke tsebe la yo wa ke a leboga mogala ba gago wa morata yena mogala jwa ka go bolela nnete tshi yena ke bizwa go dula le ona a tsaking nna ke hule ke kole bohloko bo leng gore ebile ntho ngwa le ngwa ile ya phumuga mo go nna ge le re dilo di phumugile le bolela ka lerato le bolela ka maikutlo goba le bolela ka eng maikutlo ga le sa mofila ka nnete mara go morata le a morata kwa jwale kgaitšedi ya ka o rata motho jwang o sa mofile nke le mpotse mfa ke neng tšatši la mafelelo mo e leng gore le ile la kopanela mapai jwale ka monna le mosadi la ipsina ka digwareng ke mengwaga yo ke mengwaga a se ngwaga ke mengwaga e go swara jwang tabeo yona go bolela nnete mola mathomong ela ke be ke kwa bohloko mara ile ge go befa go ya pele ka be ka setse ke amogetse gore tsore keng a ke no iphelela le bana ba ka ke humole ka ge ebile le gane le ge di tserelwa ka ona molo wa mohuta o ka mogare ga lapa ka ba ke se ke tlwaetse gore ke iphelela le bana ka mogare ga lapa ene ebile ntho ngwe le ngwe bana ba e hlokang ba direla ke nna ka mogare ga ntwa ya rena le ga re jwala ke bolela so ga rate go tseba gore ana bana ba ja eng ana bana ba apara eng ntho ngwe le ngwe ke thusa ke ithola go lokile kgaitšedi ya ka gore ke se tlwaedi jwale go lokile re a leboga o a thwasiša wena o thwasong go nngwe le ge re bolela so tobela monna ga go wa tseba gore o thwasong ke molaetse ke ile ka rola dieta ka ya ka kua go yena ka kua ka ya ka mmotse ka molaela o e rerile le mang ka baka la gore o bolela ga botse gore wena o ile o ya go molaela ke mang o kgonneng go dula le ena fase la rera taba ya gore o swanetse o ye thwasong ebile o swantse o ye go thwasiša ke mamang o e rerile le mang taba e le ge before re tlogola go tsenelela o bantse a tseba gore ke swantse ke sepele ke gale nna le ena re rera wa e tseba kgaitšedi yaka be ise taba gore ke motsogela pudi kgaitšedi yaka taba ya gore o ya go thwasa o ile go monna ga go o ya go mmegela o e rerile le mang ke go rera le mang ka ra gona ka ra ga lapa ke go rera le mang ka ra ga lapa o e rerile o nnoši and then wa ya go yena o ya go molaela o paletše ke eng go ya go yena gore o ye go rera le yena mara o kgona go ya go yena o ya go molaela ke ka lebaka la gore a kere go sa le mo go botse ene go tshwenyega nna go tshwenyega nna ga go tshwenyege yena kgaitšedi ke kgopela go botša potšo ya mafelelo o ka rata ge mogala ba gago a ka bua ka gaela ba monna le mosadi goba go ya ka wena o lokile gona mo a dutšeng gona go ya ka nna mo dutšeng gona ya se gwa loka o gora gore lebaka la ka ke gore o ntshegiša ka batho o le ka rata ge a ka bua ka gae a ka nna bua ka gae ka lebaka re le mathomo a se nka raka ke motho kgaitšedi ya ka ke kgopela le nkarabeng ge le re a ka nne a
go ra gore o a bua ga boe go lokile mara ke nyaka go kwiša gore lena a ke re mo re nyaka go le thuša go aga lapa la lena jwale ka ge ke botsišitše ka rena o sane maikutlo for yena wa re aowa ka rena ke na ona mo o mara ga ka bua ka gae o ka mo amogela jwale ka monna wa gago ka lebaka la gore metsitse ka moka yana ke go kwele kgaitšedi ya ka prof nna ke feditše e re professor a bolele mo ke nyaka gore re tsentšhe monna wo mo moyeng e be ba babedi professor Mashwena nna ke feditše mama le kae tobela le kae a wanna re gona o bolela le ngaka Moremi gae ke tswa ka moga Matlala ra Moshibo Malobeng re amogetše mogala go tswa go mokgalabo wa geno mabapi e le taba ya Sello godimo ga gore o rata go bona wa gage mosadi o rata go bona boela ka gae ke nagana gore e be e se ka go rata ga rena e be ile ka thato ya modimo le badimo gore ga hlantšha fa go ba gona mo radiong a se gore o mongwe a ka ba sega ke gore lemoša le go leka go lukiša tše di ileng la leka go di lukiša fela di a tšea nako go pala mama ke rata go tsebiša gore jwalo ka ngwana wa gago tše ka makana ga tšona di tloloka ke rata go tsebiša gore ka ge o šetše o le mo tseleng ya go phethela badimo re swanetše go tseba gore ka gare ga leeto la go phethela badimo tshwarelo e gona ke tlo bolela le wena mantšwa a mabedi a mararo mara ke nyaka go bolela le wena mogala ba thieleditše ke kwele ga botse ge malome ka kapa go botšiša tate madume ke ya o le gona be ke kgopela lehlaboše lentšo gannyane le tloga le bolela fase kudu gona re bodiša lena prof ke a leboga re na le mokgekolo wa geno fa mabapi le tabeng yela ya hlogopoledišano ya maloba sellong se o lileng go sona mabapi le tabeng ya go hloka boroko lefelong le o dutšeng go lona taba kgolo ile taba gore o nyaka go boela ka gae ke na le putišo ya mathomo go wena le molekani wa gago putišo ya ka šilenyalo la lena le bile kae le bile gona ka mo le bile ka mo ga gešo le ka gago ga geno ke ka mo gausu le ka mo wa gile go gona ke a leboga papa mama go rakile ka gae go ba ga go raka sa mathomo ga sanke ka menšena gore mogekolo o ifuntagile ka gae eo taba senke ke di bolela le maloba ya e sware gona mowe mama o rakile papa ka gae go ba ga wa moraka nna se ke moraka alright ke rata go botšiša ye nngwe ntlhaši yona o be o tseba gore mogekolo wa geno o na le badimo ke be ke tseba o ile go tseba wa dirang ka lebaka la go hloka ga be a mpotsa gore nna ke boisa ka baka la gore ke tseba gore badimo go nyaka bo ditšhelete di dintšintši ge motho a thasa ka baka la go hloka ke ile ka bolela le ena kare ka baka la gore go ne le badimo e re bone gore re ka e bereka jwang re le babedi o se kwa fela pelo re tla re bone kue pele gore o ka se kgone o nyaka mo e le gore o ka se o thaswa gona wa tla taba ya gore ya go bolela gore no o bontšhitše gore santse gore a yo thasišwa kae le kae le kae nne ke mokae le gore ebile o bontšhiwa la bobedi gore o santse gore a ye ko mogatša malome yago then o mogatša malome yago ba re go ena ba re aowa tla go thasiša ditšhelete e tla ba boka ebe e le gore re a imologa ka go imologa mona ke tseba gore mogatša malome yagwe o nyaka tšhelete ya ka fase
ke tseba gore motlhomo ene re ka e kgona ya be le go thoma dintwa tse pele ke mo nna lapile ya be le gore le ga ya go malome ya gwe o mbuditse gore wa ya mo mara gore a tle go nna re go malome ya gwe re le mmogo re o ledišana ka tabeng ke nako dintwa tse di thomile le a no pele ena a no ya nnoši a no thoma mapelong beta mogekolo wa gešo a ya bua a nnoši a be a bua a ke tsena ganyane tate mama o go boditse gore wa thwasong ebile wa be wa tseba gore o ya go thwasa kae wa be wa tseba gore ke ga malome wa be wa tseba dinyakwa tše ga malome ba dinyakang go jwalo a kere tate mogolo motho wa go ba le badimo kudu ge ile mosadi a swere ke motho wa monna ka gare ga lapa gare ga gage le monna wa gage go ba le mokgwa wa go hloka kwano go ba le mokgwa wa go fellana pelo go ba le mokgwa wa go se kwešišane go ba le mokgwa wa gore o mongwe ge o mongwe a bolela o mongwe o no fetola ka mokgwa a nyakang ka gare ga lenyalo batho ba bantši manyalo a bona a sentše ke lebaka la gore ge ba tsena ka gare ga manyalo a ba fele ba expecta gore ka gare ga manyalo a bona go ka ba le di-challenge tša go swana le tše mosadi go na le kgonagala gore ka gare ga lenyalo a ka hlakana hlogo mosadi go na le kgonagala gore a ka swara ke badimo mosadi go na le kgonagalo ya gore a ka no sehlo a sa go fila a sa go nyaka a sa go bona bjalo ka ge a bona monna taba ye ya badimo ye ke bereka ka mathwasane e riegetše gantši ke e bona ke tlo go botša mohlala o mokaone tate mogolo nna ke thomile go e bona ka tate ka gae o ile ga thoma go hlakahlakana badimo ba motlaiša go a thoma go a tsoga ntwa e kgolo ka lebaka la ge e le gore be re le batho ba go fela re etswa re tsena kereke ra ya go bona moruti ya rena a re botša gore aowa tše mogala ga ana molato felo mogala ga ya go phetha tše di mo swanetšeng a ya kowe le lekgono ntwa senke e ba gona bophelong ba ka lekgono ke na le 32 years e be e le letšatši le le tee ke bona mme le papa ba ne le mokgwa wa go ngwapa-ngwapana kganthe ntwa ye e tliša ke badimo tate mogolo mosadi wa gago wa go rata mosadi wa gago a kwe bose mo o dula go gona a ke tsene ntlheng ya bobedi ke nyaka go le bontšha gore o tlile mo e le ka lebaka la medimo ya gabo lena ba bona gore mosadi wa gago o tlile go roga ena a ka se go roge wena o se gona ka gae gobane ke mang a yang go amogela badimo ka kua gare ga lapa lela e lego la gago ebile a tlilong go amogela mosadi wa gage mama mo bophelong ge badimo ba go ntšha ka gae go na le hlakahlakano ye le go gore ke ye thata ya go etša ye ebile ba re sepela o ye go tšea merwalo ya badimo ba leka go go bontšha gore seo leng ka gare ga swana go sasa go katla motho wa go swana le wena o tlo kgona go moaga o ka se buši setšhaba e le gore wena ka bo wena le monna ga go ga le kwane wena le monna wa gago mama le lušitše ke taba ya gore badimo ba tsene ka gare ba nyaka go bona ba ntšha mme ka gare ga lapa la diega go kwa pitšo ye badimo ba go file go yona nkebe le kwele pitšo kua morago nkebe dilo tše le di lokišitše gabotse ntate Tshošana tate mogolo ke nyaka go botšiša mo batswadi ba ka le tšwa mošate molli wa gabo rena wa letšatši ke nyaka go lemoša batho tata go rena gore ke tlo le thuša ka maatla mara ke nyaka go le lemoša gore go na le ntongwe e le lošang le sa e bone mara ka ge le tlile mo batswadi ba ka ba babedi bao e lego gore go sasa le tlo tsoša nna ke nyaka go le thuša so mosadi ya gago o re o nyaka mogala ba bue ka gae mogala wa gešo o re o nyaka go bona
o boelane le mokgekolo wa gago ga go tlo ba bonolo tate mogolo a ke tsene ditabeng shi di tsona mme o bolela taba ya gore yena a sanka a ba le marato a kantle e ka ba wa reresha go ba ga rereshi o bolela jwalo a ke kwishishe gore le ra gore a ke kwishe botsiso ya lena pa mme o re yena a sanka a ba le marato a kantle e ka ba wa reresha go ba ga rereshi a ke tsira a ke boro a ke tsira wa reresha ke tsira wa reresha go ba ga rereshi ore a ke tsira e sware fawe mama o rialo re wena a sanka wa ba le marato a kantle e ka ba ke ka mogoko go kwelego ka gona a sanka wena wa dula le motho ge e sa le wena o dutse le mogalabo wa genu ka gae wena a sanka wa dula le motho alright go na le lesogana le ba re go le reila koloi ya go laiša batho e ka ba wa le tseba ora o le tsebe ka le tseba ka mokgwa wa le tseba mo tseba ka ba ka gore a re tsia a re tsambere ko bantsi bua a bua a re lata ena se mo phere ka ra ke mo tseba ka ona mokgwa o mo tseba ka ge e le gore ke moreidi wa koloi ya lena ya go ya mošomong tate kama ka gare ga lenyalo go ba le tšere di bitša go diphošo ene phošo ga e diragetše tate e diragetše ene phošo ga e diragetše motswadi wa ka a re ithuteng go swarela le go lebalela ke metsi ye mentši go diragetše go diphoso ene ge re ka re ge re le ka gare ga lenyalo ra phela re go potsana phoso tša rena gona gore gore seo ke sešupetšo sa go bontšha gore lenyalo le re lego ka gare ga lona ga go moreago o ka kgona go swarela mokgekolo wa genu godimo ga tše ka moka tšeo molatofatšang ka tšona o ka kgona go ka se be boima go wena go lebalela goba go swarela mogatšago go tše ka mokana ga tšona tše o ileng wa molatofatša ka tšona ebile wa be wa mo kgopela tshwarelo go mo e le go gore o bo o gopola gore mo gongwe go ka ba jalo mogatšago a re a go jalo mama o ka kgona go lebalela mogalabo wa gago go tše ka moka tše e leng gore mo gongwe o ka ba o mo rietše phošo gona goba yena go rietše phošo gona o ka kgona go mo lebalela go tše ka moka di rile go tša diphošo tše di beng di ria ke wa gago we e le go gore o bo o morata o ka kgona e sega jwale nna o bolela nnete ga ke nyako go kgotsofatša motho mokeateke ka gore pelo ka e sa ile kgole ke sa kwele bohloko pelo e sa ile kgole o sa kwele bohloko ke sa kwele bohloko a ke go felentšo le lengwe šidi lona motswadi aka o tlo thwasa boima o ka malapeng a batho o ka swara ke medimo ya geno fela e go gapeletša gore o ye go ria tše dingwe tša dilo ka gare ga malapa a batho lenyalo le nyaka ditaelo lenyalo la gore o mongwe a seke a lebalela o mongwe ke bothata polelo ya ka e re a re reng ga re tsena ka gare ga lenyalo re ska fela re gopola gore go ka se riege phoso e reng ga re tsena ka gare ga lenyalo re reng ga re tsena re re ge phoso e tlile re ikemišetšeng go tla go lebalela e ka ba ke phoso e kakang mara fela re ikemišetšeng go tla go lebalela goba go swarela wa tlabeng a rile phoso mama o tlo ba ngaka go ba ngaka ke go etelela setšhaba pele o ka se kgone go ba ngaka ya go se swarele batho o ka se kgone go swarela batho ba ka ntle o palela ko go swarela mogalabo wa gago
polelo e re go tla thoma go lwa balekani pele gore bana ba tle ba sokole. Polelo e re ge go tse ka moka di riagalang ebile ke kwa bohloko gobane o thosa ka gae mohlang o goroga gore ba geno ke bona ba yang go kgetha tema e kgolo ka gare ga lapa mogala ba se gona. Hlokomela gore lebaka le ka lwesha meloko e mebedi. Ba geno le ba gabo mogalabe e ka ba lwesha taba ya gore wena ba geno ba tle ba go goroshe ka mo ba gabo mogalabe ba se gona. Hlokomela taba ya gore mama o tlo ba ngaka ene o swanetse go ba ngaka ye e ria go tša nnete ka e gare ga batho. Tate o swanetse go kwešiša gore o filwe ka tumelong ya sedumedi, o swanetse go kgopela le yena a thute gore a swarele mogatšage. Banna re phela ka diphoso, a gone motho e leng gore ga a rie diphoso mo bophelong. Le nna ke ngaka ya setšo ke moremi gone mo ke ileng ka riela mosadi ya ke diphoso gona ka ya ka mo kgopela a go rante balele. Wa bona mama gore nka mo swarela maraiseng le khono, nka mo swarela maraiseng le khono. Nako ya tsamaya go tlo fihla nako ya gore o fihle o tsenele tabeng ya gore ba re ja dinyoko a ebe mohlabo mogala ba ga go ga gona o sa emetse go mo swarela. Mosadi ga a tsene ka bogadi ga a sa goga ka badimo ba ga bo fela o goga le ka badimo ba bogadi ba ga. A se gore ke gapeletša gore o swarele papa, ke no ba ke leka go go lemoša se sengwe se e leng gore e tla be se nna moremi, e tla be le badimo ba geno ba go botša ba re ngwanaka swarela monna wo o a hlaka o tla iša ke dira o mo ko wena santseng o mo phemela gare ga tše ka moka a tla išagang ka tšona. A ke nyake tate a boe ka gae ka lebaka la gore wena o sega ke batho, ke nyaka tate a boe ka gae ka lebaka la ge e le mogatšago wo mo ratang a swanetse go tla ka gare ga lapa e tlebe monna wa lapa a tla kgone go amogela medimo ya geno ge e tsena ka mola gae. O ka gana go lebalela motho go senyaga dilo tša gago, dilo tša gage di a thoma go tšwela pele. Ke ile ga ke fetša go kwa gore wena le tate le alwa, ka dula fase ka botšiša badimo gore go riagalang ka lenyalo le. Ba re ga ba mpetola ba re tšea meloko ye mebedi ya batho ba o e beele ka thoko, ba ga bo tate ga bane molato, ba ga bo mme nka se re bane le molato. Molato o ne le balekani ba bobedi ga bona. Batho ba ba sepetse ka meleko nako e telele go fitlhelela sedimo se tsena ka gare, mara ba palela ke gore ba tšeane ba ye go lokiša le go thekgana. Wa bona ka gare ga lenyalo go na le batho ba bangwe ba ka se go berekele. Nna ke ne kgang, nna ga ke swarele motho, nna ga ke iši felo, o a ikwa a na taba ka no sepela. O tla no di bona seemo se re lokišang dilo ka sona le khono. Go ne le ba mama ba lokišang dilo tša manyalo, ba bitša bagalabe ba bona ba robetše ba re a batle re ba boloke ebile ba ba baka wa ga go sa phela mama. Nna ka maele ka gerele ke le ngaka, mama o le ngaka ebile le ba ka gae e le dingaka. Maele a ka ke re ngaka ke moetelela pele, ke mo lebeledi, ke leihlo leo le lebeletšego go fihla kgole mo ba bangwe ba sa bonego gona. O ka se palle ke go swarela molekani wa gago, e re go lebala go be boima mara go swarela go be bonolo, gobane ge re ya go ruta motho bongaka re mo ruta go swarela batho. Lenyalo le la lena le ile la re ge le fetša go lwa, tate o ile wa sepela wa ya go botša tate gore buele nna le molekani wa ka rialo.
nnete a ke di ka nna batswadi ba sena ka babedi a ba sa le gona ke ra gore tate o ile wa ya wa khunama wa bolela le tate wa re nna le molekane wa ka re yalo a ke kgopela thuso o ile wa ya a sengike bibele e re a re botseng morwa wa modimo a ye gore bolelela le modimo dillong tša rena modimo wa gago mathomo ke papago ke batswadi ba gago ke mo dillo tšeng ke be le ile ge le bona lenyalo la lena le senyega wa tšea se se swanetšeng sa segageno wa ya wa khunama wa re tate nna le molekane wa ka le kgone re yalwa re lwantwa ye ke sa ikwešišing ke kgopela mpolelele le bageno le nthuše ka go lokiša lenyalo le mama ge re tsena ka gare ga lenyalo re tsena ka gare ga boitlemo ba serena ba senama boitlemo ba semoya boitlemo ba fane batswadi ba robetše a ke nyake bo malome bo mmamogolo ba šale ba tlaiša ke rena o ile re ge lenyalo le le thoma leba ka mogo o ile wa ya mama wa botša batswadi gore lenyalo le le emijwa a se ke ka no ya kwa go bona ba rena ba itse ke khunamba ka mogae o ka se khuname ka gae o tseba mo o swanetšeng go llela gona manyalo a sa tlo senyega ka lebaka la gore manyalo a lena ge le thoma leba ka gare ga bothata a le botše batswadi ba lena le ge ba robetše kua bolala bakhuli a ba tlogela and then lena le re le ditukišetša dilo ka senama lenyalo ke tlemagano ya semoya batswadi ba robetše ba le tseba nke be le le tšere lenyalo le la ya go botša batswadi la re batswadi ba rena nna re yalla lenyalo šile le ya senyega le ka re thuša ka eng gore lenyalo le le loke gobane lenyalo le le senya ke dilo tša semoya lenyalo le le sekile mošate le nyakile di-psychology le lekile ka mokgwa le ka kgonang ka gona lenyalo le le padile go loka nto e hlolang gore lenyalo le le palle go loka ke lebaka la gore lenyalo le le sentše ke dilo tša semoya ke batho ba semoya ba ba ka kgonang gore lenyalo le la lena le loke le be gabotse ke mo badimo ba ileng ba gana ge wena e le gore tate o tswa ka gare ga lapa gore le wena o tswe badimo ba bona gore ba ka se dumele gore wena ngwetse o sepele ba bona gore ba go tšee ba go biemo bona gore badimo ba bohlale jwang ebile ba tsebile gore wena o makoti ya bona o tlo tloga mo o tlogang gona wa boela ka gae le be le agile felo tsoko lentšu la re thothang le tlogeng koo le thuthile kowe ebile le buile le kgono le agile mo badimo ba le biditšeng gona mola badimo ba biditšeng mogala wa gago gona o tšhabile le kgono o ile mo badimo ba sa tsebeng gore ke kae a ka se sware tšhelete a ka se be le tšwelopele o tlo berekela morago o tla se reka stoko se tla palela go reka ke se sengwe stoko o tla roba la bolala ka pelo bošego le mosagare alla a re badimo ba ka le kae le sa nthuši o tla mmitša modimo mara ga sebe a ya go bolela le botatage gore ba ye go mmolelela le bagodimodimo a gone karabo ya ka e kry-yang gobane o tshela mo o swanetšeng gore a fete gona pele batswadi ba ka le lošitše ke dilo tša batho le lošitše ke sedimo lokišang taba tša lena nako e sa le gona a re tlogeleng go tlaiša bana a re tlogeleng gore bana ba tla ba sokola ka dilo tše di sa reng selo nna ge ke lekwa mo khigare ga ntwa tše tša lena tše e leng gore le ya dilwa ga go ntwe le e lwelang a go ye ke kwang o kare batho ba ka e lwela ba balekani ba baratani ba babedi ye e kwagalang gore le ka e lwela mang o rileng mang o bone mang a namela taxi mang o rile mosadi wa lwelwa a ke bone o kare seo ke kagoga ka gare ga lenyalo la lena ke bona seo e le dintwa tše e leng gore batho ba lebeletše lenyalo la lena ba kgatla ke gelelwa tate gone ba ba kgatlegang ge ba go bona o robala ka gare ga shopo gone le ba ba kgatlegang ge ba bona mosadi a sepela nang noši a godiša bana nang noši o ne shopo tate o nyaka gore shopo e bereke mara bana ba gago ga ba je selo mahlatsa ya go tswa kae ngwana ka bo yena ga alla re tate ruri ke sokola le gona phela mme bereka boimana nnoši tate a sa re thuši seo ngwana a se bolelang ke tswallo ke sekhiye wa go tswallela mahlatseng a gago
tate gore ga go esa o ka tšea dipeke wa buela ka gae wa ya go dula fase le mokgekolo wa ka go la fitla la ria bua la la tšea bua la ya go botsa badimo la re kgopela gore le šireletse lenyalo le gobane lenyalo lona le sa le gona lenyalo le sa le gona bothata bo bogolo bo ile ba gona la hloka go boemela ka maoto mama ya leko ke kwa bohloko ge ke go bona o le mo seemong se o le mo go sona o ka se thwase o na le stress o ka se thwase e le gore wena dilo tša gago ga di loke le monna wa gago gomme wa go gorogela ga bo monna wa gago e no se kgonagale tate mogolo taba ya go dula mowe shopong mowe tate wa bela ga nna e no se be ga botse ebile no se kgahle ene ebile e no se kwishisha ga le ga botse le mo sedimong e no duma gore o no paka se le go sa gago go sasa o no tswa ka mo shopong o buele lapeng la batswadi mo ba go tseba go ke nyako busheletša lebaka la gore motho a re nna ke ne kgang nna ga ke nyake go swarela motho nna ga ke nyako lebalela motho nna ga ke nyake gore monna ka be mo gausu le nna monna ka ebile ke motshepe ebile ke monyake le mo a fedile mo jile tšhelete se se shalang se se riagetše a gone gore le ka se phumulo ya gona shi lebalang se se hlagileng ka gare ga manyalo a lena le gateleng pele go etša ge le matšatši a hlaba a sa buele morago ge nako e tsamaya ge kgwedi fela e re di-1 e botšiša lena balekani ba babedi gore kgweding ya go feta le lokišitšeng ge ka kry-a le se la lokiša selo e le fa chance e tlo bua ya re di-1 ya le botšiša gape ya re le lokišitšeng ya kry-a le se la lokiša selo wa tla wa re go lebelela wa kry-a mengwaga e sepetše wa kry-a e le gore o šetse o thomile go no ba motho wa go se kwešiše gore wa kae mama monna wa go sije bogobe ba go apea ke mosadi wa gage go ba boima go yena gore a nagane maele a mabotse monna wa go se apare diaparo tša go hlatswa ke mosadi wa gage go ba boima go yena gore ga a etswa ka tsela a ya go gahlana le banna a fihla bontšhe lethago mama o ka se be ngaka ke a bušeletša o ka se be ngaka ya go gana go swarela molekani wa gago o tseba kang gore bakgalabe ba lekile ba nyaka go bona gore o ngaka na ka gore wena o tlo tsene ka gare ga seemo se le Jesu o ile a lekwa wena o ka palela ke engwe le motho fela gore o lekiwe gore lenyalo le le tekateke modimo go file tsohle ka moka tše ba bangwe ba di šotilego ke eng se se ka palelang ko gore o se berekele o lokiše lenyalo la gago ka thata a se wena wa mathomo o ileng wa ba ka gare ga seemo sa go swana le se ebile ga e tlo ba wena wa mafello o ka bang ka gare ga seemo sa go swana le se ke tlo le botša se sengwe batswadi ba ka gare ga lenyalo le la lena le a sanka ka kwa le re ga le tshepane ebile lena le a loišana ebile mongwe o tshepiša o mongwe lehu a senke ka kwa ke kwele tate maloba a re o ile a go emelela a go roga mara a ipona phoso mara ka lebaka la go se boledišana palela ko go kgopela tshwarelo tate mantšuale o bo re botša ona o re o tepone phoso o ka kgona go kgopela mokgekolo wa ka go tshwarelo ga bjalo godimo ga sela o ile go wa Syria wa moroga pele ga bana ke kgopela tshwarelo la temare go mokgekolo wa ka o fetile ka moroga ke se dira ja stress ke tsere de stress se se go lugudu ke sona se ntileng gore ke go go ena ke mahlapa ole lo bona gore lo go nagana gore bana ba gona mo ga senke ke nagana tabeng o lo go toga mo shopong go ya ka kua ke go bua ka kua ke tla ka ke moroi a se ka tseba gore ke fetetse jwang mo o bueng ka bua go tla mo a ka tseba gore ke be ke sa tepone se go kgopela tshwarelo go dimalo le maloba ke kgopedi tshwarelo le go batele ke go lena ka moka go kgopela tshwarelo go dimalo ke tabe botse prof a ke tsebe mara ga jwale ke kgopela gore tate o gona mo mogaleng a kere ya mma o gona mo mogaleng
nke re tšee tate a bolele le mosadi ya gage ba tlo kwana mo mogaleng nke ba bolele tate a ntšhe se se leng ka mogare ga gage a botse mosadi ya gage a motheleditše le mosadi ya gage a fetole go tšwa boteng ba pelo ya gage. ke dumelelana le wena malome ka kapa mama ke eng se o bonang o kare tate a ka se lokiša se wena o sa kwaneng le sona se a siriang jwale ka molekane wa gago ka ge e le monna wa gago ke eng ke maele a mafe a o ka mofa go ona o ka dumang gore ga a ka a lokiša o ka mo amogela jwale ka monna gago a tla ka gae. Nna se ka nthabisang ke gore a ke re ditaba di bolela ke motho mabarebare ao yena a kweleng ka re o be a se gona le mathoko ekile ka mmokgopela ka re ke kgopela o mpote gore na ditaba tse o di tšea kae re sepele nna le wene re molate motho yoo a re losentšang re tlo mo fenya ra kwana jwao e le mo go botse ke moka jwale nna a ke tsebile go ntse a yena a ka no dira taba gore yena a tle a mpotse gore ditaba tse di re losentse o di tšea kae then re kgone mo feisa motho a re senyeletsang ke bona o ka re go tlo ba le tswelepele moo ka lebaka la gore le ile la bona o bohloko o pharapharetso ka dilo tse leng gore a se nka wa di dira e fela o gapeletse gore wa di tseba ke ditobe ke ikgopelang nna tate bolela le mokgekolo wa geno šio o bolela le wena magala ba go shokone njule lengwe la Afrikaans e go tile ke mogala jotso go ba lo buru e ke bereka le ena ke ke mo jela ka matsari yaka mogala jo o ile mbojare asun ba di hart ni ratni ai serfiel le monte ora gore tla di molongwana ye e sa kgwathe go pelo e bora mmelo e kwa yane ge motho o go ra gore motho ge a nyaka tshwarelo o tlo go bela tshwarelo ga o gapele gore tshwarelo ya gore motho batho ba go gapeletse gore ba go kgopele gore tlo go kgopela tshwarelo then gore no a wa go kgopela tshwarelo kore e thata eo e boima go amogelega mo mothong o ba morelang ba re go kgopela tshwarelo nna tshwarelo ya gagwe ge e le gore ye gona o le yena o bolela le ga gapeletse gore ke kgopela tshwarelo a ke ne bothata ke mosadi ya ke ke marata ke monyedi ke marata ga ke ne bothata le go yena gore go diragetseng ke nyako le go tsa nnete bagalelo ba rešo maloba ke ile go bolela le lena tage ke founetse bagolo ba ka gore ba theeletše NCRF re ile go fetša ba tla kuano go nna batle ba ke se ka ba gopela batle ba bolela le nna ba tabe ya lena ke sekobo ebile ya re nyenyefatša re iša fatshe re le kgorong ya bolena re gopela re tle re bolele le lena gane jale ke sa ba emetse gore ke ba boletse gore re tlo bolela re tlo bolela ntane re tlatla re boledišana so ke emetse bona gane jale ga dingele ke tla emela le ke ya gola ba theeditše ke tla emela ke emetse bona gore re boledišana re tlogo re ka kua gae gore kwa gore mogekolo ba gešo yena o reng ka ge nna e le gore nna ke nyako tla ka gae mara yena ge e le gore ga nyake nna ke tla ka gae o tlo gana go kgopela tshwarelo ge e le gore ga a kgopele tshwarelo ga go netaba tate tama mokgekolo ga a gane go kgopela tshwarelo o re o duma gore wena ge batho ba go botša ditaba yena o a sa go botša go ditaba o re o rialo gore a sa re o re bo nna bo wa tseba wena o ne nnete o nna po mo tšee ka letsogo le ekua go mokgekolo wa gago a ye go bolela dilo tše mokgekolo a di thieleditše ko gore polelo ya boripana o ra gore ka gare ga lenyalo la ka le wena ga ke nyake go be motho wa boraro wa go bolela dilo tše e leng gore ga di gona ke go kwela ga botse mama
tate mogolo ba leloko ba tlo tla mara ba tlo go kry-a o le ka gae re tlo go isa ka gae rena ba tlo go kry-a o le ka gae ke nyaka go botsiša mo ke eng se o ratang gore mokgekolo wa gago a se lokiše nko mmotse o bolele le yena se o ratang gore a se lokiše o boele o mo rate jwale ka ge e le mosadi wa gago ke dife phoso tše o nyakang gore a di lokiše jwale ka molekane wa gago jwale ka mosadi wo o mo ratang ke ding tše o nyakang gore a di lokiše tše e leng gore o bo o tšhaba go mmotsa gore a di lokiše ke be ke kgopela gore ka ge ke le monna wa ke kgopela gore a ntlhomphe a se ke a bolela le nna ka mokgwa a ratago ke se ke se hlomphago fela ke se ke se kgopelago fela seo a ntlhomphe jwale ka molekane wa gago nna ke le monna wa gago yena a se yena monna wa ka ke mosadi wa ka nna ke monna wa gago ke kgopela gore magareng ga rena nna le yena a ntlhomphe jwale ka monna wa gago le nna jwale ke morata jwale ka ge ke le monna wa gago yena a ntlhomphe jwale ka ge ke le monna wa gago ene le taba ya gore re khotse re gogago re gore re sa tshepane ga ke be ke kgopela gore e fele e se ke ya fesa e sa le gona magareng ga rena ene a lokologe mo pelong ya gago gore nna le ge ke sa bereke ke sa le monna wa gago le ge ke sene bana ba ka re ba etla ba re ba kgopela tšhelete ya borotwa kgotse ke se nna le yona eo ya go reka borotwa ke sa le monna wa gago ga se gore ge ke sena tšhelete ke gore a nna ga se nna monna wa gago ke kgopela gore moekolo wa gošu a lokiše pelo ya gagwe fela ke kgopela gore a lokiše pelo ya gagwe ke se ke se boletseng le kwa mošatse ke se boletse re mokgekolo ke kgopela gore a lokiše pelo ya gagwe nna ke a mo rata ke mosadi wa gago se se mo tshwenyang ke pelo ya gago ke kgopela ka ke kokoleditše ka maatla ga magologolo ke kgopela mosadi wa ka a lokiše pelo ya gagwe mosadi o lokile ke a mo rata o tshwenya ke pelo ya gagwe fela o ne pelo e thata ke kgopela gore a lokiše pelo ya gagwe nna le ena re tuba monna le mosadi ba o e leng gore re tlo gwa mmogo ditaba tša balekane ga di lokiše tša balekane ba babedi di lokiša ke bona ba le ba babedi ga gone motho o mongwe wa ka ntle a ka tleng a le lokiša lena le sa rate go loka ga di be le nna le boletse le nna e ne ke thabela tabalete se maloba ke tile go lena gore ke kgopela ke tlo romela ke badimo nako gore ke tlile ke tsene topiking ela ya lena le lena la be le badimo ba le araba la re go nna la re re tlo le thuša and ke nnete ke ya gore le a nthuša le re thušitše ke a e amogela and ke a le leboga ga ke re gore nna ke moka ke mo gapeletša gore nna ke boe ka gae ge ena a sa nyake ke boa ka gae ga e ne taba mare ke kgopela gore mokgekolo a ka lokiše pelo ya gagwe ke a mo rapela ke feditše mama hello papa o re o kgopela o lokiše pelo jwale ka ge o le mme ke na le nneta gore wa mo tseba ke mokgalabo wa gago o a tseba gore mo gongwe ge le lwele o tšea nako e kae go swarela o a mo tseba gore ke motho wa mohuta mang ke na le nneta gore o mo tseba bokaone kudu go feta rena o ka mo amogela ge a ka tla ka gae go sasa o ka mo apeela bogobe jwale ka mokgalabo wa gago ga botitsi o ka mo hlatswetša washene ya gage jwale ka mokgalabe wa gago ke kgopela go ba gona ge tate a etla ka gae ke nyaka go le lemoša se sengwe gore nna ke ngwana wa lena ke ngwana lena nna radio ye ke ya gabo lena ga e senye selo le nna ke tlo senya selo se segolo gore ke tlo lokiša se sengwe gore le rena bana ba re nne le bona go sasa letle le re yage ke leboga pelo ya gago mama ke go tlo ba thata ga go tlo ba bonolo ke kgopela gore ka ge o le ka gare ga tumelo ya sedumedi sa gore o sepela bongakeng ba setšo
ithute go phasa ka mehla le ka matšatši badimo ke bona ba tsebang gore o tlo tswa buang ka gare ga seemo se. Ke kgopela gore ka morago ga tiragalo ye ka mokana ga yona ke tlo kgopela gore re bitse ba ga bo papa ba genu re tle re ba kgopela tshwarelo ya dintwa tše di ileng di a ba gona gare ga gago le yena leloko le lengwe le le lengwe le le ka go šireletša ngwana wa bona. Ke tlo kgopela gore ka gare ga lapa kudu ebile mo go wena ke tle ke bone mmamalome mohlahli wa gago wa go hlahlang ga botse re tlo ba baeng ba lena go tla go hlatsela gore nnete tate o tswile ka kua lebenkeleng o buile ka gae. Tate mokgekolo re bua ka gae mogatšaka ke ya go shota ke nyaka go apeela ke nyaka gore ge ke ija le bana ba ka o je se re se jang ke nyaka gore ge ke felela ke sesepe sa go hlatswa ke re se re ge se fela se fele le wena ya ga go washene e tsene ka metsing ao se se lelwešang se gona re tlo katana naso pa se tlo fela batho dipolelo di tlo ba gona mara se ke nyakang go le botša gore sona ko re tate modimo o re arabile morago ga dithapelo tše o ileng wa di rapela mengwaga e metelele ka gare ga lenyalo nako nngwe tate le ge re le banna a re no ithutang go kgotlelela batho ba bomme re a ba tseba nako nngwe ke batho ba go no ba le lešata mara ga e belewe le letelele pelo ya o mama e tloga e go betše kudu tate ke mmereko mogolo go wena gore o ye go ilukiša e ka go tšea kgwedi tše 4 go iša go tše di tshelelago fela tate ke a kgopela o ye ka boikokobetšo bo bogolo o dule fase le bana ba gago. Se bohlokwa ke gore tate go fetša go fihla ka gae o bitše bana ba gago ba botše gore bua le ka tata go lena ke buile ka gae bana ba ka nte ba le leng go se sengwe le se sengwe se ke ileng ka Syria bua le ka ge ke le motswadi wa lena bana ba tlogo le balela wa dula fase le mokgekolo wa gago wa re mogatšaka go tše ka moka ke dirilego ka sepela batho ba bona tše ka moka ke kgopela tshwarelwa gore ke ye go dula lebenkeleng ke ne le motse o be o leboge mokgekolo go šala a le ka gare ga lapa la genu a senke a le ngala a le tlogela le ne le noši a le dišitše o mo leboge o tlo o bitše ba genu o ba kgopele tshwarelo ya ditlaišego tše di bile go gona gare ga ge go na le dithulano tše ba gae ba tle ba kgone go tseba gore ka lapeng la abuti goba la ngwana bo bona bogobe bo a jiwa metsi a nwewa. Ke a leboga malome ka kapa a ke tsebe gore o ka e otlolola go fihla kae mara go ya le ka mokgwa ke kwa o kare ya wela mara ga e tlo ba bonolo mara mama o tlo mo amogela mogala wa gage nna ke na le tshepo ke na le kholofelo yeo bobedi ga baratani go ba ga mama le papa ba rata go bona ba phela mmogo ba no ba tlabega fela ke gore tše di ba diragalang ke tlo ba thuša mo go kgonagalang le ka ditaelo re tla tsena re bone re thušana jwang. A re a leboga prof re ska tlhore sa baba ba telele kudu ke be ke nka rata gore mama a ska tswa moyeng papa a ska tswa moyeng re tope ba theletše ba babedi ba bararo ge e ka ba go ka ba le motheletši o a ka ratang go botšiša mama skete bane mama gona kgauswe ga a ka rata go botšiša papa skete bane papa gona kgauswe go te karabela 0648582771 0648582771 ye o itheletšego ye ke motse community radio ya lekgotlakgašo la selegae gona fa le go 96.3 FM re dutse fela metsotsong e mekae ka kapa e masomepedi tshela go ikela go iri ya lesometeke gore 26 minutes before the hour 11 o'clock re ka gare ga moago go parela magašo re tsamaya le professor Moremifa re thuša lapa la ka kua mogaladi mo e leng gore tate le mme ba ne dikgogakgogano tša bona empa go ne ka nako ye nngwe ka gare ga lenyalo prof go ne le ntongwe ka leina la sekgowa ba phentše ba re batho ba sacrifice go ne le dilo tše dingwe ka gare ga lenyalo
re feleletša re gapeletšega go di amogela re sa di rate fela gore phisi e be gona ka lapeng go jwalo go bolela nnete ya mmankgonthe di a kgokgo mo ga go bakiwe taba ya sapoto ga go bakiwe taba ya mabarebare ge o ekwa tate a tloga a gateletse gore mma ga a nkgopele tshwarelo go tswa boteng ba pelo ya gage e mpotsa gore go ne ntwe mma a e dirileng ye e leng gore e kgopišitše tate kudu mo e leng gore tate o expecta gore mma godimo ga poso ya modiretse yona a mo kgopele tshwarelo emseleso mo moeng dumela ntate ka kafa le ntate moreni re bolela le monna go namella thaba badimo ka dibere ra go amogela phatlamotlhaka nna maela mpafang motho wa ntate kore le ge ntate a sa bereke ke kwa e ntloša bohloko gore ngwana o tshetse ke kwa konela ya batšea o mongwe monyane ga ba ya go ntate re tšhelete ke ne le yona ke ya go lokiša kolo e ka feta bana ba gago bao ba belege go batiša lefaseng ba santse gore a tšee kolo a e beele ka thoko gore a e rekile and then a kgone go support-a bana and then o tla re nako e le gore mohlomong dipereko di be gona a tšwele pele ka koloi ka re re ka se lebelele koloi re ne le bana ka mo lapeng so maela nna ke mo fang one ga a laetse gore ke ntate le ga e le gore sa kry-ileng tšhelete ya di-pisjoko mara a tsebe gore bana bae ge bana ba tse gore bana ka tlase ba kgone go bona gore ke nnete le kgoneng ntate le pene ga a nang ka baka la gore ba tle ba tseba gore ntate le ya di-pisjoko mara wa kgona go ntsha 2000 a re rekele cruiser nako e le gore wa palle gore a re ntate wa laetša gore ga a bereke dibile ga a ne selo ntate phatlamotlhaka o sa emenyana ka mogo mme le ya mo kwa ntate phatlamotlhaka a ke bakwe a le bakwe ke kwa lela okay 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 iya kwa ntate phatlamotlhaka e sware jwale mongaka mme gona ka mokgowe ntate gona ka mokgowe ntate phatlamotlhaka le ka tswela pele la bolela re tlo dia gore ba tle ba le kwe ga botse jwale ke a nagana gore ba le kwa jwale tswelang pele ntate phatlamotlhaka ke sa bušeletša mola ka re be ke sa kwagale be ke fa ntotho se kgolo ke bone ke gore ngwana o monyane a tshele o mogolo a mošimanyana then a ya komeng ge ba lata motho wa ntate a re no tšhelete ke e swere ke go lokiša koloi and then ngwana a pala ko wa komeng wa tshela komeng jale koloi ga re bona gore ke koloi tse tša diphasi tsa godimo le nna dikoloi re natso ra dile and then ra aga pele re bona re koloi ya tšhelete le nna re natso ka mo dikeratšheng jale koloi ka se fete bana ba gago ba ba belege lebile ka se fete le moago ape so ntate ne le pos a o le nna gona ntate maobane gona ka mo keratšheng mara ke ile ke bona re koloi ke kgolo diphatse di a tura ene ka mo dinyako aga a ke aga pele ke e fetse ke e phake ka keratšheng entane ke tlhokomele bana jale ke gone mošantate gore koloi ga e fete bana ba gago bao ba belege mo lefaseng o ka sepane ko o iša ngwana komeng wa rone go lokiša koloi entane tšhelete bana ba bolang ke tala ka molate a re thomeng ka bana gore re ne ditshwere di-pisjok o ntshe 2000 o reke diyo nako o seneng tšhelete bana ba ba tlo kgone bona re tate ga a ne tšhelete ka re wa kgona gore thuša ka molapeng re a leboga mme le ya mo kwa ntate phatlamotlhaka e mo kwa ga botsitshi papa le ya mo kwa ntate phatlamotlhaka ke a mo kwane ya mafelelo dišele ba ba mme re tlo mogalema ka mogo ntate moreni process a mogalema o ka se re thaso ntate maobane rone mohlobolo wa tla tsena ka mo kgorong monna a segoa ka tshwanetse re amogele ke boragadi ba ka mo kgorong eo amogela ke batho ba beno o nyetse o tlile ka mohlobolo e ka se kgonaga gore re setlhomisela sa gage se ka se bereka ka nnete and then re shebere mokwele gore a ka swarele ntse sentse re ntate a etsege le ga ka tlhokofalela ke a seopo ka mokgwa ditlhoke le tlhaloseng o tlo boela and then a tla ka lepokisi ka lapeng la gage la le ngadile mme le ga ka ngala ka re mme yana a ngala ebile re a moleboga o tlhokometse lapa la ratswalanga go ne motho ebile o tlhokometse le lapa la gage gomme family a tsa mo lapeng le etswele ga nkere le gore ga se mosadi a nnete lapa le nkera le pogetse le ya bomonno ka re go shetse yana ke re ba re wagile ka kgorong ya bomonno ka nnete jale gore a mosadi o kwa nnete ruri a re swarele mo go ne diphoso ane ntate ne ko go lebala dilo tse di fetileng gore dilo tse di fetileng tse mpe di lebale entane o gopole tse botse tse di tla mo pela gago ka re ge o ka ya ka mabarebare
a tlo no dula le go ya dilo tse botse and then batho ba ba go sebe ba tlo go tshela matlhatsi mo lefatshe ba tlo no makala o nannelela o ya godimo le ba thaba and then ba makala gore ke motho o le shebang ka yena o ya godimo marabeng ga le shaletse fatshe jale a re tlogele dipolelo ba sheba le setopo ko dirape gore ka mokgwa e le sekgogo ba gona ka mola lepokising a re tlo go fitlha jang jale wena o phelang ba ka se go sebe jwang kare ntia go bula kobe e tsamaya e neng e tsena ka fase ga yona ga ke dila mo gape ntate Pahla ka mongaka a re tloga re le boga kudu go tletse seatla a re tshepe gore tate o go kwele lebakeng la gore koloi ga e fete bana ba gage ba belegileng koloi ga e fete mosadi ya gage ge e ka ba go ne le mabaka a e leng gore o swantse a phethanya ka tšhelete ka mare a ka rekiša koloi a tšea tšhelete a phetha mabaka ka gae re tšwela pele go topa motheletše go 0648582771 0648582771 ntate o gona mo moyeng mma o gona mo moyeng mcrs mo moyeng tumela thobela re gona ra lena mogola ka tafolo kopa ra le amogela wa rra ntate o gona o theleditše mme o gona o theleditše ke no gopela gore re na tshwarela ya gopela a mo tshwarele go mo tshwarela o dumela kape a se ka no mo tshwarela gore ya gopela mara le bolela ka mogola o bolela o kgaoga mongaka o bolela o kgaoga ga o kwagale e re go leboge gona ka mokgwawe 0648582771 0648582771 mcrs mo moyeng tumela a re gona ra lena mongaka ra go amogela ya man le ke kgopela go tetebantšha le mmeo o le theleditše mma go nna o motho wa sedimo then o le motho wa sedimo o tlo ba o motho o le gore to go tlhatlha batho mo lefaseng then ana ge se go tlile ba lekane go wena e le ntate le mme ba lla ka taba tsa bohuta o re bolelang ka tsona lekgono o ile wa fa maela mohuta mang mola o le ngaka ka ne go le ngaka go na le dilo tse e le gore like go re hlahla o re hlahle re itse ba gore no re hweditše thuso fale then gomme ka mo wena o palela ko go lokiša tša lapa la gago ka nako ye nngwe o ka hwetša e le gore medimo e go file mahlatsa ba tle ba boa ba go amoga mphokela ba go fang tsona ba re moso wena ga o kgone go ka tshwarela motho o mongwe mara o kgona go agisa bja mo setšhaba o sa kgone go fa ba o sa kgone go tshwarela ntate ba ba go bana ba gago wena ka bo wena o kgokela sedimo se e le gore no sentse se go amoge se se tlong go fa sona ka ba ke llaeng o motho wa sedimo nna ke maeleng ka go fang ona mma go nna tshwarela mogala wa gago le tshware lapa le la gabotse le se e le gore medimo e tlo go fa sona then ba kgone go fa go ba lokologile o letse profa a re o motho wa sedimo o go hlahla bjang setšhaba o sa kgone go ka lokiša tsa gago tsa bophelo magonna ke ona maela nna ke na le lona a mantšhi ga ke nao a re a leboga ntate ka tafolokopo maele a lena mongaka ke tshepa gore mme o te kotse ka tsebe tša gage o te tshwaretše 0648582771 mcrs mo moyeng tumela ma moima le kae a re gona ra lena gona awa nna a mantši a ke na ona kapi gore ke no leboga pitsentse kgolo a re a leboga ke leboga prof moreni le mosana rena ka kafa ge ba dirile gore monna le mosadi ba boelane lelapa le tshwane ka le ka nnete ruri re a leboga ke rata le mme o re tshwere ka bogaleng a nagana gore sedika la mosadi ke bogadi ka nnete ka leboga kapi a ke na mantswe a mantši ke thabile ka pitsentse kgolo
Professor Mantšukiao mongaka a tla go wena a ditebogo. a ke leboge a re godisetse wena moreni go go rata le ke sa go tsebe le nrapedišeng ka mehla le ka matšatši mama ke leboga kudu mantšu a mabotse ya go tša tsagoleng diteba o go rata tle modimo a go hlogonolofatsa a go tswetse pele ke a leboga ke leboga kudu mama A 0645827771 MCRS mo moyeng dumela. ke bola ke ka kapa Nna le kae? re bona ra lena A re a leboga. e tla ke ka kapa gore topic ya lena ya be le bolela morago ka ke gole ka mogodi thomileng nna o ya ka nna nka idea gore ke topic of the year Awa. ke topic ya ngwaga tshale ba nna mo bophelong gore ke ka kapa prof ka mo Ya. ko gore prof modimo mo tsere a modi a psychologist a ba modi a social worker Ka nnete. and a ge ke topic of the year le gone o tšea batho ba babedi ba o e le rong tate ena go tloga le malo ba re mokwela re o rata mma re sa kwa letlhakore la gage mma o kwele botlhoko le nna ka mosadi ke a tseba botlhoko bo mma bokweleng and ke a tseba gore le go ntša le mma o tlotla gannyane gore a tshwarele papa o le gore nna ge ke lebeletse dilo tsa papa le tsa mma a ge se dilo tse digologologolo ka mokgwa o tshwana le tse dingwe tse re tholang re di gore di ka babo di ka dia gore o mongwe a se ka tshwarela o mongwe a se ka tshwarela mara ka mokgwa ntate prof a itseileng ka gona o itseile go kwagala ke kwele ye e leng gore ka metlha le matšatši le nna ke tlhola ke kwa ebile ke e bolela gore ge o le mosadi le monna le tsena lenyalong le tsebe gore ko pele kwa le emete ke eng gona le ka diemelana a ke ba bone tete ka kapela mme ya mo ka pele ya boya itlo boya go tsebotse ga a boya a tshwarele ntate go baneng ntate ntate wa mo rata le ka mo go profile le dinga motho a sedimo o ka gona mogo le nna ena lo mongwe motho ke motho ba mmara ena sedimo sa ka se ya se bodia ka mogo a ba re yena o go pedela monna ga re mothonyana gore a sa tshwere ka mo sedimong ka mo a ferekana o hlokisha ke monna ka ganya gore ba tlogelana le monna ka le mma le ena ga a dula le ka mogong a tshwarele mogala ja gagwe a phethetse ga ike di botse monna o tlo boela ka mogae ba tonna ka kgotso maranta ke profo ya le ntate ka kapa le leboga ka topic of the year ke re dileng ke kgolo kudu ye mang le mang ka moka di tsebe le re ile re topic ye ke kgolo ntate ka kapa I didn't know mara profo ile le re ile bonolo no ka o ya ka bo psychologist a ba ile ka bo social worker Re a leboga topic of the year. Professor Mantšukiao mongaka topic of the year. topic of the year no mama re leboga thata re leboga kudu ka maatla Re a leboga prof re a leboga 0648582771 0648582771 MCRS mo moyeng dumela. MCRS kakapa kunjani Yes khona mahlangu kunjani? ya no professor ngapha ibile advisor good ngiyathokoza professor we professor mule advice ya ithe ngiland umma lo umma loyo uyithwarelo nayo eningi ngoba umuntu wabezimu and then umuntu akaNkulunkulu ubaba loyo then ayisuya fanele akhamba yohlala esitolo nana kwakhe akabuyele ekhaya and then uzobuyiswa yini uzobuyisa bezimu noNkulunkulu Yeah. Ngicedile then ikolo edlula abantwana ayidlula abantwana nomani ikolo uyayiphaka imali oberegela ko then uqala ishelter yakho uhelebha umma loyo athenga utshwala enze yini amphahlele umma loyo kwakhe lapha ambeke khona angithi uthethwe unemhlubulo ya ubaba lo mdele enze njalo abuyele kwakhe ngiyathokoza. Thank you Mahlangu. Professor lapho. Thank you Mr. Mahlangu. Siyathokoza pa. Ntate o sa le gona mo moyeng a kere? Mme o sa le gona? Ntate le mme ke gopela gore ke lentšhe moyeng empa ke rata gore ke rate go kwa
maikutlo a mafelelo go ntate gore sentse re thomile go bolela mo lekgono go fitlheng ga jwale ke eng se ntate a kgonneng go se gaina mo go yena go tswa go batheeletše mohlomongwe le go tswa go prof go lena ntate Mangwane le bo professor ka mo malobanyana kua morago ke ile ka re ke commenta mo dipolelong tša mo itobikeng tša lena ka re ke kgopela gore tate Professor Moremi ka the coming election contesta bo president au bad jale ga nyo le ke no kgopela gore go mokgomagadi wa ka ge e le gore gore e le gore ba dumela nna ke itla ka gae kgopela gore go be jwalo ka pelo ya bona ka moka ge e le gore ba dumela ke itla ka gae ebe ka pelo ya bona ka moka go tla ba jwalo mongaka o le theeleditše ebile le yena o tlo go fa maikutlo a gage a mafelelo mme wa ka tate o re o leboga kudu maitapišo a rena jwale ka sealemoya e šita le batlou tša baroka go tsenelela mo tabeng ya lena ebile tate o re ge e ka ba o le mme o le mmago bana ba gage o le mosadi ya gage wa mohlobolo kore o wa mo swarela ebile o mo dumelela gore a tle ka gae kore yeo e be e tswa go tswa boteng ba pelo ya gago mme wa ka le theeleditše akere le ya kwa jwale le te phetolela ka go reng mo tabeng ya go tswa pelong ebile le nape le tlalletšeng le ka maikutlo a lena ka seo le bego le sekwa before le sekwang gone jwale sentse re thomile go boledišana le lena fa nna sa mathomo ke rata go le leboga ka nnete le ska fetša ka rena ya ke rata go leboga le bo tate Moremi tema e le kgatileng le gone mo bophelong jwa ka au batho ke kgolo ka kudu o ka re modimo le badimo ba ka re lota le ke le age malapa a mantšintši go feta ao le ke le agile gobane ke bona ga botse gore ge ke be se ka lena ke be re sa tsebe pele le morago au batho ba modimo mara ge ke be le gore le mathomong kile ra ba le kgopolo gore re tle mo go lena au ba ke re go se ke go abefa go fitlhagana mo lekgolo re leng jwale ke re modimo le badimo ba ntotele lena go isa go sa feleng re a leboga papa go ya ka mogo mama ke mo kwang ka gona ga botse ge a re tšwele pele go aga a mangwe malapa go ra gore la gage le agegile le kgono a ke tse bore ke mo kwa ga botse na prof ke mo kwa ga botse motswadi wa ka ke mo kwa ga botse ebile o lokologile kudu nna ke leboga kudu go batswadi ba ka go re fa sebaka gore thieletša re le bana go bona ba thieletša maele ke lebogile kudu tema e ba e kgatileng batswadi ba ka ra re ba kgopela gore a re rieng so re boneng gore go tla riagalang wa tseba batswadi ba re thieletša ke leboga ba thieletši ba ba tseneng ba leka go fa maele ka mokgwa ba ka kgonang ke lebogile kudu ka matla ke rata go leboga ntate Malefo tate Kenny tate Lucky gore thuša le malome ka kapa go apia pitšatše ka mo nke re leboga le moago mogolo wa MCRS banna ke a leboga lapa le agegile ke lebogile thata malome ka kapa gore go ka ba jwalo se segolo go ba thieletše go ba bogedi go lela gausu re leboga kudu banna a e be merapelo ye le re rapedišang ka mehlale ka matšatši banna a mantši malapa a tla agega re a leboga prof bao mohlomongwe ba ka ratang go hwetša ba ga Moremi mabapi le mathata ka malapeng mabapi le malwetši le go thwasiša le tše dingwe ba ga Moremi ba hwetšagala kae
ba ga Moremi ba hwetšagala ka mola ga Matlala Ramoshebo gauso le Letamo. Dinomoro tša ga Moremi di gona ke 060 959 0303 060 959 0303. And then re na le nomoro ye leng gore ge le sa kry-e ngaka Moremi mo go yona le ka e founela ke ya Ntate Malefo ke 072 133 6761 072 133 6761. Ke na le nomoro ya ka ke 079 079 170 9862 079 170 9862. Malome ka kapa ke tlo ba ke bina ka kua matatadibeng ga Mampana ka Mantaga. Morago ga ge disekolo se fetša go tšhaiša re tla be re goroša kamogelo Mampana re tla be re bina fao ka Mantaga. Mokibelo wo koša ya ka Lefiso re goroša o mongwe wa bana baka ka Lefiso ke ya go goroša ke ne le ngaka o mongwe wa bana baka ngwana ke Phokwane wa goroša ke ya go Mothega re tla be re le ka Lefiso tlhotlhwa di ella fao gomme nna ke ya go goroša ka Mantaga ba bane mathata ba ske ba tšhaba go founa re bone gore re ka ba thuša ka mokgwa mohuta mang. And a ke leboge radio re boletše ra re nyaka baithaopi ba tlile ka gae batho ba le rago ba kgopela ba 80 ba tlile ka gae go no ba go šaletše o ka re 20 fela mara more than 60 ba tlile. Then se segolo re tlo no emela di-testimonial tša di-video go bona go kwa gore bana ba le ba thušitše jwang mara se ke ratang go leboga se re se bolelang mo radiong se a fihla batho. Ke leboga thata malome ka Professor ke lebogile mongaka di-product di tla be di le gona ka matatadibeng. Di-product di tla be di le gona ka matatadibeng and then Tate Malefo tla ba le gona thušana le bathuši ba gage and then ba tla di kry-a se se Angele o sa ile living and then ba le be ba nyaka di-product ba no tswa ba eminyana le yena ga nnyane go na le tše dintše a di lokišang gantše a le gae departmenting yela ya go rekiša di-product o tswile mo go yona o swere department ye nngwe go ra gore ba lebelele Malefo alright re a leboga mongaka Professor Modimo a le tšhegofatšeng ka go sa felego. Thank you. Lenaneo le latelago le a bapatša gomme maikutlo a wa tšwelelago ga se a Motse Community Radio Station. Re a leboga. Motheletšo Motse Community Radio gona fa le go 96.3 FM ke tšona tšeo ditaba tša mme a ke tse gore na o le motheletši ko gae o kwile eng o kwile jwang empa ke tlo go tsentšha moroka e se kgale Professor Moremi tlo tša baroka e le go ngaka ya borena ya setšo go tšwa ka lefase la ga Matlala Ramoshebo kgauswi le Letamo e le go yeo e tumile go kudu kapa e tsebegago mafelong a kgolele kgauswi ka kapa ke mokage moroka a fetša go tsena re tlo go gapeletša gore ka pele ka mogore ka kgonang ka gona ntle le go senya sebaka re tle re a letšetše mme re mmee mogaleng nke re mogadike ka dipotšišo ke moka a re tle re bulele wena o le motheletše o tle o re botše gore na o bona eng o kwele eng goba o kwa eng ka se wena o se kwelego ga gone molato felo re gona fa ka re ga mmago kgoparra wa MCRS Media House kgauswi le mmila o mogolo wa R573 wena gomme a baregele molato ke lena la tsela nto ka kapa nna ke morwa motšhama o bane le lanego ke pitšentše kgolo gona ka fa ka MCRS.